Tombe du mari silencieux. Au temps où les tambours parlaient plus fort que les hommes, vivait au village de Sankoro un homme nommé Keïta. Travailleur, respecté, père de famille, il avait une épouse fidèle, Néné, avec qui il partageait la pauvreté et les saisons sèches. Quand la récolte fut bonne et que le bétail se multiplia, Keïta crut que son cœur pouvait s'élargir comme ses greniers. Il annonça devant les anciens: « Je prendrai une seconde femme. C'est mon droit d'homme. » Néné baissa la tête, mais son cœur cria. Au village, on disait: « La première femme connaît la sueur de ton dos, la seconde ne voit que ton ombre. » La nouvelle épouse arriva, jeune et belle. Les chants résonnèrent, mais Néné chantait sans voix. La jalousie rongeait son esprit jour et nuit. Elle consulta une vieille femme de la forêt, celle qui connaissait les racines et les silences. « Je ne veux pas le tuer, » dit Néné. « Alors ne pose pas la question, » répondit la vieille. La nuit suivante, Néné prépara une sauce épaisse. Keïta mangea, rit, puis s'effondra. Sa respiration devint faible, presque absente. Pris de panique et de honte, Néné cria que son mari était mort. Les hommes du village creusèrent la tombe avant l'aube. Personne n'osa toucher longtemps le corps. On l'enterra selon la coutume. Mais la mort n'avait pas encore appelé Keïta. Sous la terre froide, il se réveilla. Il comprit. Il pleura. Il pria. Ses doigts saignèrent contre le cercueil. Sa bouche avala de la terre. Sa voix mourut avant lui. 3 jours passèrent. Le 3e soir, un vent étrange souffla sur Sankoro. Les chiens hurlèrent. Les enfants rêvèrent du même homme demandant de l'air. Les anciens se réunirent. Quand ils ouvrirent la tombe, le silence tomba sur le village comme une malédiction. Néné tomba à genoux. Elle avoua tout. Les anciens ne la tuèrent pas. Ils dirent seulement: « Tu vivras, mais tu ne connaîtras plus jamais la paix. » Depuis ce jour, plus aucun homme de Sankoro ne parle de polygamie sans consulter les anciens. La tombe de Keïta est restée sans nom, et les femmes disent à leurs filles: « La jalousie est un feu. Si elle ne brûle pas l'autre, elle brûle ton âme. »